Good morning guys. Umulan yata. Basa ang sahig. O dahil lang sa hamog. Malamig. Hello Ming. Look at this Ming Ming. Look at this one. Hello. Good morning. Come here. Ay. Saglit. Baka maapakan. Mapakan ka. Saglit. Naambon. Hala, malamig. Mabilisan lang natin. Naambon. Naambon. Baka nang kailag natin ito. Saglit, hintay. Kuha na. Kuha na ikaw. Yung malalaki, ayaw pa lumapit. Ito, dali. Ay, come here, Ming. Come. Yan na sila. Balik na tayo sa bahay. Masyadong foggy. Tapos naambo ng konti. Yan sila. Umaambon pala. Umaampon eh. Oras na, mag-alas 8 na pero madilim. Wala tayong makita. Thank you guys. Hindi ako nag-jacket. Thank you guys for watching. Bye bye.